Block Public Health Center angkang Howraghat Town Committee Hall along ave kiruithu amei kangni. Kajir Helen Hansepi Best Karbipi anong-e kelong abangpi aphan Hamren arat atum aning arong pen kangthum karni. Upper Dokmoka Etpotaro pathu aklam along East Karbi Anglong Inter Church Football Tournament angdung kiti. News Time along pen neli Vidarban Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Howraghat Town Committee Hall along Jakhong niphai 18 Thelang arni adap porphai 10 apor pen achiklo jonvang ave kiruithu amei kepadopon. Howraghat Block Public Health Center angkang Howraghat Town Committee Hall along achiklo jonvang ave kiruithu amei kepamanpon. Labangso ave kiruithu amei kepadopon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Medical in-charge Khonsing Rongpi chetongdun. Anparta District Joint Director, DPM, DMS asaiphu pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun. Hamren arongsopi arlo arni dingkloi pen kabuche Sar Samson Taro achor sangpi Kajir Helen Hansepi aphan Jakhong niphai 16 arni Diphu along Best Karbipi anong-e kepajir aputhak Hamren arat atum aning kachingsam chepaklang abirta KAT News Channel apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Hamren nanglerok pen ke-ongdung arat atum kangthum karni padosi karcho kepadopon. Methang kedodun TBC Upper Hamren pen danglok Socheng Hamren constituency animarli atum pen paphrangsi prekjam hamphang atum pen karcho padopon. Laso along EM Rupsing Teron, Ramsing Terang, Richard Hanse atum ta chetongdunsi sangpi Helen Hansepi aphan kurvangthu pajirdun. To, pini jo dak, neli padap Diphu pen vangsi, ako don dak Hamren nangkele pen dak, nimarli asong, Bakorte marli asong atum, mohila atum pen, lapen ke ko nelitum a-church ahin pen sitame, nimarli korte marli atum asong pensi neliphan nangkanghong, lapen ke kachoro nangkepi, la kadokave apotsi neli alangtum aphan jasemet akero pichulo. Lapen 2016 mate 2016 aningkan Best Karbipi lake neliphansi nangjongponlo, ma nangvaiponlo, lapen award ta tarik 16 July, 2016 si, award kipi a-function kadokave petanglo, lapen mesen pen pechokponlo, lasi neli kadokave atum aphan ning aklong pen kachoro ta pilo, lapen ke lapusonsi, nang arni ke ne konsenji aphan jasemet ke, nimarli atum, Bakorte marli atum, sarpimar atum, ba pei atum helo hem kachejan nangji lapen hem kachelang osomar aphan kachethan kachemum lapen aning kapiluk chokche lake apei atum helo apotsi pirthe akegyan ba pirthe akethe akere ke lake pethekvek nangpo. Seta laso aphuthak ta ako emethang akhei pen itum methang Karbi akhei ajat ajati aphan. Upper Dokmoka Etpotaro pathu aklam along Community Health and Development Unit of Emmanuel Hospital Association atum pen patirpiponsi East Karbi Anglong Inter Church Football Tournament cum Addiction and Human Trafficking Jakhong niphai 17 arni angdung kiti pathuponlo. Football kepathu angdung kiti along manpeng alohi atum abarim NKPA Executive Secretary Reverend Lawrence Ingti, District Program Officer NBVCP Obed Killing, NKBYA amaiphu Diphu Baptist Church pen Amos Ronghang, UDCB Pastor Ananda Tokbi, abarim UDBC Pastor J Hanse, Christian English High School Principal Moses Hanse, Evangelist Kejimon Chetri, BCH Finance Officer Govind Raj Sharma, Lab Director Shilodi Longkumar lapen Project Officer William Sangate pen chenglok pen an manpeng kedo atum chetongdun. Alangtum, chief guest atum along an kevangji lapen arena chat. Menthan noi, nang players amenthan noi. Kardom nangchipi aphansi nangchiningrilo. Scarecrow. We can say scarecrow. Football Football kepathu angdung kiti amei along Sarhon Hanse pensi alohi kepachini apor enlo. Pathu chengche aphrang Etpo Taro mondoli atum pen Karbi akan barim lapen Sunday School a-osomar atum pen langmesen kekan paklangsi alohi lapen kelangdun arat atum aphan aning paronglo. Angdung kiti kepathu arni Believers Church pen Molajan FC angbongsi pathulo. Arni kangsam porphai phli apor pen kepathu kepangcheng pon along kechengsi kepathu angkung minute 25 kechok ahut Believers Church ateran atum pen Binong Kro ball ipum thaplo. Puthot minute 35 kechok ahut lethot ta Binong Kro pen ball ipum thapthulo. Puthot angkung chengthu pen Molajan ateran atum pen ta kacheteng krup ajok minute 30 kechok ahut Prophat Rongpi pen ball ipum thaplo. Sitame apor kechok ahut anke Believers Church atum Molajan FC atum aphan 2-1 pensi paremsi 2018 aningkan Inter Church Football Tournament along kehai anongme chepalong ponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingtum panik sina. It is hereby informed to all the repeater candidates of HSLC examination securing 50% marks in repeaters examination can take admission in Arts and Science stream at Kanaklata Junior College, and those students who secured 45% marks in the same examination can get admission only in Arts stream. Hostel facility is also available for both boys and girls students. Regular candidates can also apply for both Arts and Science stream. For more details, please step in Kanaklata Junior College, MG Road, Ward number 5, near Sankardev Vidya Niketan, Lanka. Contact number 8638735290 or 801197988. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Number 3 Chinthong MAC constituency angkang Long-e Longbui ME School along Jakhong niphai 16 arni Chinthong Youth Development Committee ahin pen patirpi ponsi 2018 aningkan Chinthong ahavar pen HSLC lapen HSSLC angdeng asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan karcho. Adap porphai 10 ra chitim apor malom pen CYDC amaiphu Kamsing Rongphar pen song alama ingthur ponlo. Labangso aphi porphai 11 apor malom pen CYDC amaiphu Kamsing Rongphar pen mei chephemphu ponsi karcho amei pangcheng ponlo. Karcho amei along alohi sarpo aman pen Chinthong Educational Block BPEO Katharson Ingti, Bhapangjang alohi aman pen EM barim Sar-im Bey, lapen kachopha alohi aman pen Chinthong Constituency VDC Chairman Khorsing Singnar, Chinthong ahavar pen Doctor kemancheng abangphu Doctor Joyram Tokbi, abarim Kungripi High School Headmaster Rasing Ingti, Kapta Chinthong Educational Block amaiphu Sarsing Hanse, Long-e Luboi LP School Headmaster Kamsing Hanse lapen Long-e Luboi angkang Sorkari Gaonbura Rupsing Ingti pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi karcho amei along ardi pidun. HSLC lapen HSSLC asatlang along pangrumpet pen bang 101 ariso ejang atum chepe-undun. HSLC asatlang along bang 61 angbong pen satlang ke-un kemenei abangphu lake Lumphuso Rongpi arong pen Babu Bey henlo. Lapen HSSLC asatlang along bang 39 angbong pen Laram Tisso arong pen Manim Tissopi henlo pusi CYDC amaiphu Kamsing Rongphar pen KAT News Channel asai hempi along birta nangpali. West Karbi Anglong District Kolonga KPLT aboha along nerkep angdeng KPLT asong atum Martyrs Day kachakrong niphai 17 Durmi arni kepadopon abirta KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpali. Adap apor pen KPLT amaiphu Donri Kramsa pen song alama ingthurpondet aphi ron apinpo atum aphan kachikimo asai padopon. Pinpur me KPLT asong atum pen ta detpi aron along ketok Article 244A mate Autonomous State akemang pen arjir dingklui pen nangchesonglo. Aphi thu Central lapen State Government atum pen kachingki kachingvaiji aphan kepha ateng pen 2011 aningkan kache-ap ingtonsi kachingvai along klam along vanglo. Sorkar atum pen kachingki kachingvai aphan ke nangpha bomlo. Sitame pini arni an kechun angthek avelang. Lasi pherangke mate birta ahin pen KPLT asong atum sorkar atum aphan kache-ap kangton arni kepabat asai pen mute paderdepin alanglitum akemang mate Karbi Anglong arat akemang kepachun serakji aphansi kachiningri pon pado. KPLT asong kache-ap kangton aboha Diphu alongsi pathiklo. Sitame aphi thu West Karbi Anglong Kolonga alongsi boha pathik pon thulo pusi pachini. Song akehoi pen kepachini pon thu ateng ke Diphu along KPLT aboha pu do puvoiphit sitame alanglitum ke KPLT klembangphu atum kali puta klardak pen pachini. Designated কেম্পত আজি শ্বহীদ দিৱস উদযাপন কৰা হৈছে আৰু এই শ্বহীদ দিৱস 2011ৰ পৰাই উদযাপন কৰি থকা হৈছে। শ্বহীদ দিৱসটোৰ কাৰ্বি আংলঙত ভাৰতীয় সংবিধানৰ 244A অনুচ্ছেদটো প্ৰৱৰ্তন কৰাৰ দাবীত KPLTয়ে যিখন সশস্ত্ৰ সংগ্ৰাম চলাই আছিল, তাত ইতিমধ্যে 66জনকৈ কেডাৰ নিহত হৈছে, শ্বহীদ হৈছে। আৰু আজিৰ দিনটোত সেই শ্বহীদসকলক আমাৰ ডেজিগনেটেড কেম্পত শ্ৰদ্ধাৰে স্মৰণ কৰা হৈছে। আৰু তেওঁলোকে যি আদৰ্শ বুকুত সাৱটি শ্বহীদ হ'ল, সেই আদৰ্শৰ প্ৰতি শ্ৰদ্ধা জনাই সকলো কেডাৰে যাতে ভৱিষ্যতেও KPLTৰ লক্ষ্য আৰু আদৰ্শক পূৰা স্থিৰ কৰি ৰাখে, তাক জনাবৰ কাৰণে আচলতে শ্বহীদ দিৱসটো ডেজিগনেটেড কেম্পত প্ৰতি বছৰে উদযাপন কৰা হয়। চৰকাৰে আলোচনা কৰিবলৈ মাতিছে, KPLTয়েও তাৰ প্ৰতি সঁহাৰি জনাইছে, কিন্তু ডেজিগনেটেড কেম্পত এনেকৈ দিনৰ পিছত দিনটো আবদ্ধ কৰি চৰকাৰে যদি আলোচনাৰ নামত সংগঠনটোৰ মাজত divide and rule policy establish কৰিবলৈ যায়, তেনেহ'লে সেইটো বেয়া আৰু সেইটো আমি ভাল পোৱা নাই, প্ৰথম কথা। আৰু এতিয়া কথাটো হৈছে কি, KPLTয়ে যে কাৰ্বি আংলঙত ভাৰতীয় সংবিধানৰ 244A অনুচ্ছেদটো ইয়াত প্ৰৱৰ্তন কৰাৰ দাবী আগতেও জনাই আহিছিল, এতিয়াও জনাই আহিছে আৰু আগলৈও জনাই থাকিব। আগতে সশস্ত্ৰভাৱে জনাইছিল, এতিয়া অস্ত্ৰ ত্যাগ কৰি গণতান্ত্ৰিক পদ্ধতিৰে সংগ্ৰাম চলিছে আৰু গণতান্ত্ৰিক পদ্ধতিত চলি থাকিব। এইটোৱে আছে। আৰু বকলীয়াত এটা ডেজিগনেটেড কেম্প স্থাপন কৰিবৰ কাৰণে ইতিমধ্যে চৰকাৰৰ ওচৰত কাগজ পাতি দাখিল কৰা হৈছে। খুব সোনকালে সেইটো বিষয়ত ষ্টেপ লোৱা যাব। KPLTৰ কাৰ্যপন্থাটো আচলতে সলনি হোৱা নাই। এতিয়া KPLTৰ যিজন চেয়াৰমেন দনৰি কামচা আৰু GS ৱাজাৰু হানজাং, আমি আগৰ পৰাই তেওঁলোকে চেয়াৰমেন আৰু GS আছিলে, আগলৈও থাকিব। কোনোবাই তেওঁলোকৰ নেতৃত্ব নামানো বুলি কৈ পেলাই যদি ওলাই গৈ পেলাই, মানে বেলেগ পদ্ধতিৰে তেওঁলোকে কৰিবলৈ যায়, তাৰ কাৰণে KPLTৰ শীৰ্ষ নেতৃত্ব জগৰীয়া নহয়, তেওঁলোক নিজে জগৰীয়া। ডিফুত ডেজিগনেটেড কেম্পৰ সন্দৰ্ভত কি ক'ব? ডিফু ডেজিগনেটেড কেম্পটো ডিজলভ কৰা হৈছে। এটা কাৰণে ডিজলভ কৰা হৈছে যে ডিফু ডেজিগনেটেড কেম্পত যিসকল কেডাৰ আছিল, আমি তাৰ পৰা ডিফু কেম্পটো উইড্ৰ কৰাৰ পিছতো তাত কিছুসংখ্যকে ইয়াৰ পৰা ফালৰি কাটি গৈ পেলাই তাত আছেগৈ। কিন্তু তেওঁলোকে KPLTৰ লক্ষ্য আৰু আদৰ্শৰ প্ৰতি শ্ৰদ্ধাশীল নহয়। তেওঁলোকে নেতৃত্বৰ প্ৰতি অনাস্থা প্ৰদৰ্শন কৰি পেলাই তেওঁলোকে ওলাই গৈছে বিদ্ৰোহ কৰি। এতিয়া তেওঁলোকক KPLT বুলি ক'ব পৰা নাযাব। আজি KPLTয়ে চৰকাৰে আলোচনা কৰিবলৈ মাতিছে, অস্ত্ৰ ত্যাগ কৰি KPLT-য়ে শান্তিপূৰ্ণভাৱে আলোচনা কৰিবলৈ আহিছে, কিন্তু KPLT কেডাৰসকলক যিটো ডেজিগনেটেড কেম্পত আবদ্ধ কৰি ৰখা হৈছে, ইয়াত খোৱা পানীৰ ভালদৰে ব্যৱস্থা কৰা হোৱা নাই আৰু ইমানখিনি কেডাৰৰ থকা খোৱাৰ ব্যৱস্থা, অন্ততঃ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলে হ'লেও এইবিলাকত অলপতো খেয়ালটো ৰাখিব লাগে। আলোচনা কৰিবলৈ মাতি আনি ল'ৰাবিলাকক এনেকৈ দলনিত পোনা মেলা দি যদি এৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি বিকল্প চিন্তা কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আৰু চৰকাৰে কোনটো বিচাৰে? শান্তি বিচাৰে নে অশান্তি বিচাৰে, নে আমি আকৌ অস্ত্ৰ ধৰাটো বিচাৰে? সেইটো চৰকাৰেহে ক্লিয়াৰিফিকেশ্যনটো দিব লাগে আমাক। কাৰণ আমি তেওঁলোকৰ দাবীলৈ আমাৰ সন্মতি জনাইছোঁ, আমি শান্তি প্ৰচেষ্টাৰ প্ৰতি আমাৰ সমৰ্থন আছে কাৰণে আমি শান্তি প্ৰক্ৰিয়াত সহযোগ কৰিছোঁ। চৰকাৰে শান্তি প্ৰক্ৰিয়াৰ কথা কৈ যদি অশান্তিৰ সৃষ্টি কৰিছে, তেতিয়াহ'লে তাৰ বাবে চৰকাৰ জগৰীয়া, KPLT জগৰীয়া নহয়। Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.